Siasi Tonga Tauʻatāina mei he fonua ʻAmelika. Kei maʻopo pē ʻa ʻOkonaki, teuteu ke meʻa mai Sea. Kamata e ouau fakalaumālie. Kei hivehiva tali lotu pē. Kei meʻa mai Sea, kamata e ngāue. Ko e senitā foki eni e Siasi mei he fonua ʻAmelika. ʻA ia ko hono hingoa ko Taulanga Maʻu he Lotu. Ko e kau eni he falelotu lahi, ʻa ia ko e falelotu ʻa e Metotisi, naʻe fakatau ʻe he Siasi. Ko e kau eni he ngaahi hiva tupuʻa e Siasi, ʻa e meʻa ko e hiva usu. Sekelitali e Vahefonua, Tūkia Fuahala, kuo ne meʻa atu ki muʻa, teuteu pē ke meʻa mai e Sea, kae kamata e ngāue fakalaumālie he efiafi ko eni. Tokolahi ʻaupito e kau Akonaki, kuo nau meʻa mai mei he ngaahi siteiti kehekehe. Ke tali honau ui he pongipongi ko eni. ʻA ia ko e Sāpate 3 eni ʻo Sepitema, 2024. Ko e maau heni kāingalotu, kau faifekau maʻu potungāue. Taimi tatau pē ʻoku kei fai pē hivehiva, talitali ai ke meʻa mai e Faifekau Pule Vahefonua, Taumata Tuevaea. Fakafuofua ki he toko 200 tupu ʻoku nau ʻi fale ni he ʻaho ni. ʻA ia ko e Sekelitali Vahefonua, Tūkia Fuahala, ko ia ʻoku ne fakanofonofo mo talitali ai, kuo maau mai, kae meʻa mai e Sea, kae kamata e fakataha. ʻA ia ko e polokalama ki he ʻaho ni, ko e tali ui pē kau Akonaki, pea lava ia fai mo e pō hiva fakamālō, fakamālō, ʻe lava e ngāue, kota Sepitema.